Sel aastal eraldatakse linna poolt restaureerimistoetuseks kokku 300 000 eurot. Toetuse maksimaalne suurus on 25 000 eurot ja maksimaalne määr kuni 75% restaureerimistöö maksumusest. Tallinnas on palju mälestisi ja mitmeid miljööalasid. Ja see, mis muudab nad eriliseks ja mõnusaks, ongi tegelikult see nii-öelda terviklikult restaureeritud hooned. Ja et tulla siin eraomanikele appi hoonete restaureerimisel ja ajastu omasel säilitamisel, selleks ongi need toetused mõeldud. Eelmisel aastal tunnustas linn eeskujuliku restaureerimistööd 12 juhul. Peapreemia sai laia ja Suurkloostri tänava nurgal asuv hoonekompleks, kus sajandite vanuse hoone fassaadidel on nüüd ajaloolised detailid eeskujulikult eksponeeritud. Preemiaga tunnustati ka Kalamajas Kungla tänaval asuvat miljööväärtuslikku elumaja. 1932. aastal valminud kortermajal restaureeriti linna toetusega maja fassaad, keldrikorrus ja välisukse portaal. No maja oli tegelikult üsna nukras seisus, et värv oli värvkoorus ja nägi suht õnnetu nägi välja. Ja siis me võtsime koos maja elanikega võtsime otsuse vastu, et tuleks restaureerida. Aga me otsisime ka toetusmeetmeid ja siis oli rõõm näha, et Tallinna linn toetab restaureerimist. Kungla 17 restaureerimine läks maksma umbes 30 000 eurot. Majaelanike nõusse saamine polnud lihtne, kuid kaasa aitas korteriühistu väiksus. Ka kõik said aru, et fassaad vajab restaureerimist. See ei olnud lihtne, aga me leidsime ikkagi need võimalused ja just tänu sellele ka, et me selle restaureerimistoetuse saime, et siis see nagu õnnestus. Restaureerimistoetuse taotlust saab esitada Tallinna linnaplaneerimise ametile kuni 10. märtsini.